Siwi. Dawno temu Budda żył jako prawy król o imieniu Siwi. W królestwie panował pokój, a władca żył dostatnio, otoczony szacunkiem poddanych. Ale to mu nie wystarczało. Pewnego razu stanął w oknie sali tronowej i spojrzał na ulicę swego miasta, po czym sięgnął wzrokiem dalej, ku polom uprawianym przez jego poddanych. Co ja osiągnąłem? westchnął. Życie jest krótkie. Nawet cnotliwi bogowie nie żyją wiecznie. Wszystko, co ofiarowałem innym czas, troska i bogactwo. Dzisiaj wydaje mi się bez znaczenia. Nie pokazałem jeszcze całej swojej siły. Chcę zrobić coś więcej i rzeczywiście nieść pomoc, dać siebie samego. Usłyszał te słowa szakra, król bogów i pomyślał: Życie króla Siwi zawsze było przykładem dla innych. Kiedy jego ziemskie dni dobiegną kresu, otworzą się przed nim bramy niebios. Mimo to pragnie wystawić na próbę swoją prawdziwą siłę i pójść jeszcze dalej drogą, którą kiedyś wybrał. I wtedy król szakra zmienił swą postać. Zamiast świecącego blaskiem władcy ubranego w złociste szaty i koronę z gwiazd, na złotym tronie znalazły się dwa ptaki, gołębica i jastrząb. Jastrząb stroszył pióra i groźnie spoglądał żółtymi oczami. Gołębica gruchała, trzepotała skrzydłami, aż nagle zerwała się i rzuciła jak strzała w dół, przebijając skłębione chmury. Pędziła coraz szybciej, szybciej, a w ślad za nią Pomknął bystrooki jastrząb. Lecieli za kosami ku ziemi prosto do pałacu króla Siwi. Gołębica zauważyła otwarte okno, wpadła do środka i cała drżąca usiadła na oparciu królewskiego tronu. Co się stało, ptaszku? zawołał król. Czy mogę ci w czymś pomóc? Grozi mi niebezpieczeństwo, wielki królu, odpowiedziała zdyszana gołębica. Okrutny jastrząb czyha na moje życie. Nie martw się, pocieszył ją król Szywi, obronię cię. A wtedy do komnaty wtargnął jastrząb i machając groźnie skrzydłami usiadł po drugiej stronie tronu. Wielki królu, odezwał się, u twego boku siedzi moja zdobycz. Należna mi zgodnie z prawem, pogoń zmęczyła mnie. Zwróć mi więc łup, a odejdę w pokoju. Nie mogę oddać ci tej gołębicy, odparł król. Schroniła się u mnie i obiecałem, że ją ocalę. No tak, ale ja upominam się o swe prawa, nie ustępował jastrząb. Jestem myśliwym i żywię się gołębiami. Przywłaszczasz sobie to, co należy do mnie. Nie mogę żyć bez jedzenia. Nakarmię cię czym innym, odpowiedział król. Powiedz, co chciałbyś zjeść, a każę, by ci to przyniesiono. Dobry królu, do życia potrzebne mi świeże mięso, wyjaśnił jastrząb. Chyba nie zabijesz innego stworzenia, żeby mnie nakarmić. Lepiej oddaj mi gołębicę tak będzie najprościej. On ma rację, pomyślał król. Nigdy nikogo bym nie zabił, żeby uratować Jastrzębia od śmierci głodowej. Byłoby to równie okropne, jak oddanie mu gołębicy. Trzeba inaczej rozwiązać tę sprawę. W przeciwnym razie splamię sobie ręce krwią gołębicy lub Jastrzębia. Oboje. Mają równe prawa do życia. Muszę znaleźć sposób, by im pomóc, a jednocześnie nie skrzywdzić innego stworzenia. I król Siwi wpadł na pomysł. Drapieżny ostrzębił, wiem co zrobić, żebyś się pożywił. Ja ani gołębica, ani nikt inny nie zginął. No jak tego dokonasz, królu? Dam ci kawałek własnego ciała, dokładnie tyle, ile waży gołębica. No właśnie tyle potrzebuję, aby zaspokoić głód, zgodził się jastrząb. Na polecenie króla przed tron przyniesiono złotą wagę. Ministrowie prosili go, aby przemyślał swe postanowienie. Dworzanie zanosili błagania. Damy dworu zalewały się łzami. Moja decyzja jest nieodwołalna, oznajmił król Siwi. Zresztą, dodał uspokajającym tonem, ile może ważyć mała gołębica? Słudzy umieścili na szalce gołębice i na atłasowej poduszce przynieśli wysadzany klejnotami nóż. Król siwi, wziął go do ręki, pochylił się i odciął kawałek ciała na swoim udzie. Zebranymi wstrząsnęły dreszcze. Z rany popłynęła czerwona krew, lecz król nie wydał nawet jęku. Położył odcięte mięso na drugiej szalce. Wszyscy spoglądali na wagę, ale szalka. Na której stała gołębica, nie drgnęła. Król Siwi ponownie uniósł nóż i wykroił następny kawałek swego uda. Jednak i tym razem szalka się nie poruszyła. Odcinał kolejne kawałki swego ciała z ramion, nóg i ud, dokładał je do poprzednich, lecz szalka wagi wciąż tkwiła nieruchomo. I nierównoważyła ciężaru gołębicy. W końcu, wycieńczony upływem krwi i utratą ciała, król Shivi kazał położyć na szali całego siebie. – Dość! – wykrzyknęli jastrząb i gołębica jednym głosem. Sala tronowa rozbłysła złotym światłem. Oba ptaki zniknęły. Na środku komnaty unosił się szakra, król bogów, a obok niego, na błyszczącej posadzce, stał cały i zdrowy król Siwi. Szlachetny królu, rzekł potężny Bóg dzisiejszego dnia zostałeś poddany próbie, przez którą przeszli jedynie nieliczni. Twoje postanowienie by czynić dobrze i służyć innym, jest rzeczywiście niewzruszone i mocne jak góra. Niech ci się dobrze wiedzie, wielki królu, albowiem dokonałeś naprawdę wspaniałego czynu. Powiedziawszy to, szakra zniknął bez śladu, tak jak to ma w zwyczaju. Całe królestwo radowało się szlachetnością swego władcy, a wszyscy jego mieszkańcy cieszyli się obfitymi darami powszechnej zgody, długiego życia i pokoju. Minęło wiele lat. Król Siwi dożył sędziwego wieku, a kiedy opuścił ten świat, przeniósł się do krainy pogodnych i szczęśliwych bogów. Z wysokości mógł oglądać całą ziemię, miasta, lasy i pola. Widział jak mężczyźni, kobiety i dzieci nieustannie trudzą się i cierpią. Patrzył na ciężkie życie zwierząt, słyszał wołania drapieżników i ich ofiar, aż w końcu zapadło w nim postanowienie, by szybko powrócić na Ziemię. Choć życie w raju było pełne radości, trudno go porównać do życia w świecie gdzie można czynić dobro.